Cyfarchion o Gerfyrddin ar y Sulgwyn. Mae'n Bentecost, sef 50 diwrnod wedi'r Pasg. Mae'r ysbryd glân, y grym a greodd yr eglwys fore, yn dal ar waith yn y byd heddi. Bod yr eglwys Gristnogol ar drai, mae ysbryd Duw yn dal i fod yn bresennol mewn pob gweithred o fyddeiant ac aberth, o garedigrwydd a thosturiad eraill. Nawr fe brofwyd hyn yn ddiweddar mewn ymateb pobl trwy gyfrannu arian ac agor I drysau I dderbyn ffoduried o Wcrain. Fel Cristnogion I ni'n credu taw Duw yw awdur pob awydd I helpu cydfyn. Ond mae eraill, nad ydyn nhw'n credu mewn bodolaeth diwdod, yn gwneud gwaith da ac yn arddel agweddau sy'n unol â dymuniad y Duw a ddaeth i'r byd yn Iesu Grist. Dwedodd Iesu fod yr ysbryd fel gwynt sy'n chwythu lle y mynd. Ac felly, wyddon ni ddim lle y bydd yn mynd â ni, a pha ffurf fydd ar berthynas pobl Duw yn y dyfodol. Yr unig beth allwn ni ddweud I sicrwydd yw bod yr ysbryd glân yn mynd I barhau I weithio'n rymus, a hynny trwy bobl, lles dynoliaeth, tan ddiwedd amser.